Ngening kaurasan a ini, paglutu na ku kanung beef kaldereta ning asawa ku. O tsa na pin, mayap a kaurasan kekayu, kabalen ku't kaluguran. Ngening kaurasan a ini, kakaratang na pa mu ning asawa ku. Menibat ya keng obra na, kasi andyang mapagal ya, sabi na kanaku, paglutu na ku. Anu na ku man mung kaburiling, maluat ku neng yatatakman ing kaldereta na. Kasi balu na, ing kalderetang baka, favorite ke, kaluguran. Uling kasing pag meglutu yang kalderetang baka, kaluguran, ala kung katalik mangan. Andyang metung ya pang kalderang nasi, talagang agyu keng tibagan, kaluguran. Kaya ing gewa na, agad neng pengiling kayang baka. Uling balu na, pilan mung oras, datang na ku, pota e lambut ing baka na. At saka na ku kitnan nung buri kung maparas ampong ali. Sabi ku naman kaya, andyang nanu, basta't yang meglutu, buri ku. Kasi kaluguran, basta yang meglutu, anang kanyaman. Magaling ya kasing maglutu ing asawa ku, andyang nang palutu ku kaya talagang manyaman. Keni kaluguran, lawen mu ne man kanung mangili. No looking. Kasi pag atsu ku, aku talagang mangili keng sibuyas na pag maglutu ya. Oneng ngeni keng kaurasan a yan, kaluguran, atsu ku pa obra. Kaya no choice ya rugu ing asawa ku, kaya iya na mung mengili. Kaya andyang mangapagaga ya, e ya pwedeng mangusut mata, uling maka-extension ya, pilik mata. Kaya ing gewa na, sera na na la mu deng mata na. Ngeni umpisa na neng igisa ing kayang baka na. Kasi ala kaming pressure cooker, medyu malambat yang palambutan na. Kaya andyang mapagal ya rugu, talagang peglutu na ku, uling balu nang ala kung kanan karatang ku. Mesabi kung magobra keng restaurant, kaluguran, pero e ku mamangan, amo. Kasi kaluguran, talagang sinawa na kung mamangan keng restaurant mi. Tsaka kasi pantunan ku ing lutu na, kaluguran. Ana kasing kanyaman, tutu man. Aliwa mu rin talaga pag ing asawa mu yang meglutu. Uling kasing ating abe love, kaluguran, nanu ka na? Keni sisingkotsan na neng kayang baka na, baka nita agad yang lambut. Kasi kaluguran, ing baka keni, ala man fresh, puru frozen. Dati kaluguran, e ku man mamangan frozen meat. Pero ngeni kaluguran, uling no choice ku, ala kung agawa. Nanu kanu, no choice ne, ala ya pang agawa. At saka na ne dinenan toyu ing lulutu na. Ing kalderetang version na ning asawa ku, talagang aliwa ya. Pag tikman me kaluguran, talagang creamy ya. At ne pung kalinamnam ing kayang kalderetang baka. Lalu na nung maparas-paras ya, talagang mikagana kang mangan, kaluguran. Tutu man kaluguran, pag yang maglutung kalderetang baka, talagang manyaman. Kasi reng Kapampangan talagang atin lang version, karas keng pamaglutu. Kasi ikaming Kapampangan, mesabi kaming magaling maglutu. Kasi sabi da, basta Kapampangan, magaling maglutu. Tutu naman ita, kaluguran. Kaya ing gawan ku kanini, keng magbakasyon ku, aku na naman maglutu para kaya. Talagang ilutu ku ngan ing favorite na, kaluguran. Uling talagang tutu man kaluguran, aldo-aldo yang maglutu. Uling kasing ala kung time kaluguran, uling daratang na ku mu ganing aldo. Kaya rugu andyang mapagal ya kaluguran, talagang paganda na kung kanan ku. Kaya keng asawa ku ngeni, ala kung asabi kaluguran, talagang maganaka ya. Pero neng minsan dragon ya. Pero normal ita. Keni kaluguran, bulug na ning bell pepper na, para kanu manyaman talaga. Mapilan mung aldo kaluguran, magbakasyon na ku. Aku na naman ing maglutu at magsilbi kaya. Kasi kaluguran, nung pabanua kung magobra, pabanua na ku rin paglutu. Kasi andyang off mi, talagang yang pa rin maglutu. Kasi balu na pag yang maglutu, ana kung katalik mangan. Kasi kaluguran, sasawa na kung maglutu keng restaurant mi. Ika ba naman aldo-aldo maglutu, e ka sumawa. Keni siguru mekainip ya kaya meg-Mobile Legend ya pa. Ginamit na ne naman ing account ku siguru kanini. Kasi kaluguran, nung e yu aku kutang, magaling yang mag-Mobile Legend ing asawa ku. Kasi pag mag-1v1 kami, talagang lalampasun na ku. Lalu na pag gagamitan ne itang favorite hero na. Tutu man, promise, aning kagaling pin mag-Mobile Legend ing asawa ku. Talagang pag mag-Mobile Legend kami, e ku managyu kaya. Keng Martes kaluguran, talagang last day ku na. Kaya ing gawan ku kanini, bumawi ku kaya. Gawan ke pa mung balamu prinsesa. Aku pa mung magsilbi para kaya. Kasi aku pag off ku kaluguran, e ku talaga maglutu. Ing gagawan ku kaluguran, agkat ku ne mung mangan keng lual. Kasi kaluguran, ing paruminggu ku, ana kung kapagal. Kaya imbis na maglutu ku, sabi ku kaya mangan na kami keng lual. Pero ya kasi kaluguran, maburi yang maglutu. Kaya andyang mapagal yang bat obra, talagang paglutu na ku. Minsan sasabian ku kaya mangan na ku mu restaurant. O neng balu na pag keng restaurant ku mengan, talagang e ku kakabsi. Pero neng minsan kaluguran, malulunus na ku keng asawa ku. Uling balu ku, mapagal ya naman bat keng obra. Kasu kaluguran, talagang makulit ya. Ing palang kaldereta na ning asawa ku, didenan neng cheese. E ya gagamit asin kaluguran, uyan ing pang-alat na. Subukan yu man maglutu, cheese ing gamit yu. Bayang manyaman ing kaldereta yu. Bayang malinamnam at creamy ing kaldereta yu. Keni rugu kaluguran, yari neng meglutu ing asawa ku. Wawasan na na la reng pigamitan nang kasangkapan. Lawen ye rugu kaluguran, e ya pa memalit uniform na. Kaya rugu neng datang kung alas 2 kaluguran, talaga nga neng kapagal. Uling pati nga pu neng magobra keng obra na, karatang na, obra pa rin ing dasan na. Kaya neng parehung off mi kaluguran, talagang e ke patikdan, papagpainawan ke. Aku talagang kikilus keng bale mi. Talagang sabi ku kaya, pati nga pu niyang painawa. Kasi oyta mu ing oras na asopan ke. Keni kaluguran, yari neng meglutu. Kayari nang menos kasangkapan, minaus ya kanaku, sabi na lutu neng ulam ku. At saka na binidyo, minessage na keng messenger ku. Nung miras ka kening bidyong ayni kaluguran, pwede ku bang manyad like and share keka? Kasi kaluguran, talagang kailangan mi ya ing suporta mu. Dakal salamat keng pamanalbe mu. Tutu ming i-appreciate ita. Pwede me bang i-like and share keng kekang wall ining video mi? Dakal salamat ulit kaluguran. Salamat sa panonood.